Grabe talaga, mga madi, dumayo kita kagab-i ha Carigara, Leyte, bisan harayo, mga madi, from daga. May pastilan gud nga anuwang, syempre, gintilawan naton, mga madi, an nagaaraso nga pagkaon, mga madi, nga naabot pati ngadi it akon irong nga anuwang. Kaya naman, mga madi, ipapakita ko it kaganapan kagab-i. Kaya naman, let's go! Hi! Hello, mga madi, mga pare, gud dila rumamay. Pastilan gud nga anuwang ada kay from Dagami to Carigara, Leyte, mga madi. Dumayo hi Madi Kayang yana nga gab-i, pastilan gud nga anuwang para, syempre, mamasyada ngan kumita it husay hit ira bungto. Siya pala, mga madi, nga amon pagsulod, nakakita kami nagtitinda hin bagan inday-inday, mga madi. An iba-ibang color ngani, mga madi, nga mga bola, pero tawag niya, mga madi, smoking balls. Nakikita ko la, mga madi, ha mga TikTok videos, mga madi, na kun diin habang ginkakaon mo, nagaaraso ngan nagawas, mga madi, ngadi it aso it imo irong. Tungod nga nagaaraso, mga madi, ada kay curious ako, mga madi, kun matugnaw ba ini hiya or mapaso. Sanglit pa man, mga madi, igta-try naton, maupay na la nga nanlibre hi Sir Arman. Paano dila rumamay, pastilan gud nga anuwang makakatilaw hi Madi Kayang hin libre ba daw? Ada kay it usa ka order, mga madi, nga sugad hini, ada kay 150 pesos. Kidaw dila rumamay nga anuwang. Tungod, mga madi, na akon ka-excited tumilaw hini nga smoking balls, ginluwak ko an akon candy nga ginkikinaon, pastilan para di makaunang it akon panrasa. Ba daw? Ngan adi na, mga madi, for the first time, matitilawan naton kun ano it rasa hini nga smoking balls. Mapaso ba ini kun matugnaw? Ada kay matugnaw ngay-an ini, mga madi, ngan kita daw uhot akon irong, nagawas it aso, ba kita nagsisigarilyo. It iya rasa, mga madi, baga hiya apa hin ice cream. Yes, ngan baga hiya, mga madi, nabuto ha imo baba. Wow, Kenneth, imo ini vlog. So, mga madi, kahuman naton tumilaw an smoking balls. Ayan, mga madi, naglibot-libot na an mga taga-Dagami, pastilan gud nga diha Carigara. Ada kay nagmimiringaw, mga madi, karsada. Kay adto hira, mga madi, gym, nagkikita hin pageant kay coronation yana, mga madi. Adi pa gihapon, mga madi, an sikat nga pagkaon ha TikTok, an tanghulo, an mga prutas nga gintutusok-tusok, tapos ginbubutangan hin asukar nga ginpapatugnaw, mga madi. Ada kay waray na kami tumilaw, mga madi, kay syempre matam-is, bangin mag-ul-ul it ngipon ni Madi Kayang. So, pagkumadi ka ngani, mga madi, ha Carigara, Leyte, ada kay damo it imo makikit-an nga mga isnakan, haros paluyo-luyo, mga madi. Diri la kay mga isnakan, mga madi, it makikita, may-ada gad didi mga accessories, mga souvenir nga pwede mo paliton. It technique ini, mga madi, kun waray mo kwarta, ada kay kahuman nimo pagsul-ot, pwede ka kumarida. Duha or tulo na ada ka beses, mga madi, nga nakatambak ako hit Carigara, Leyte, mga mads. Sa 2 years ago na ada, mga madi, it nakalabay. Upod ko hira Nanay Tapia, tapos hira Imang, ayan an mga vlogger from Tacloban. Kun nanunumdom kamo, mga madi, kun nagkita kamo han akon video hadto nga time. So, yana, mga madi, finally, nakatamak na la kita utro. Pastilan gud nga anuwang, di talaga nagbabag-o, mga madi, Carigara, as in, mahusay gud la gihapon, labi na kun it pagpapatron. Ada kay syempre, mga madi, diri makukumpleto it aton pamasyada kun di kita makadto hit ira peryahan ngan mga rides, mga madi, pero waray kami sumakay, mga mads, ano, kay mamahal an entrance. An akon dati pagkadi, mga madi, ha Carigara, sumakay ako hin Vikings nga sugad hini, oo, pastilan gud, mga madi, makaharadlok kun nahitaas na nga anuwang. Masakay unta kami, mga madi, kaso waray man libre hi Kenneth, tag-70 gad la udog, mga madi, an entrance, waray niya kaakos. Sanglit pa man, mga madi, baga kami hin tanga nga naglilinibot-libot ha sakob hit, mga madi, hit peryahan, waray man kami makasakay nga anuwang. Tungod nga waray man kami, mga madi, magpakasakay, ada kay pinansumhan kami ngan gumawas, pastilan gud nga anuwang. Ada kay paggawas namon, mga madi, nagpakalamon na liwat kami, mga madi, hin libre, pastilan. Thank you so much kan Res Arman. Thank you so much, ate, it imo panlibre hin shawarma. Ba daw? Yana liwat, mga madi, kahuman naton lamon hin shawarma, ada kay nagpaturuturian na liwat, mga madi, kun hin-o it mapalit hin soft drinks. Kay waray man libre hi Kenneth, pastilan. Ada kay syempre, mga madi, may-ada kita pambara, waray man la kita pantulak. After pira ka minutes, mga madi, nga paglinibot-libot ha Carigara, finally, nanguli na gihapon kami, mga madi, mahagkutagkutan it biyahe, gidaw. Ada kay humapit ani kami, mga madi, ha 7-Eleven Jaro, pastilan, ada kay waray la kami mag-iha, mga madi, kay may nagdudlong liwat, ba daw? Tungod, mga madi, nga kumalagiw kami, kay syempre makaradlok kay may nagdududlong, ada kay nakahapit kami liwat, mga madi, ha Andok's Jaro. Pira na la ka minutos, mga madi, ma-alas 3 na hit kaagahon, pastilan, mga madi. Diri la kay, mga madi, uting it ira gin-abat, ada kay umabat gihapon nira, mga madi, hit gutom, sanglit pa man, mga madi. Manlalamon ani kita, bago kita manguli.